Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meureumpok teuma deungon jasa sewa mesin terlengkap Banda Aceh. Ya, bang. Nyoe lagak that na awak tanyong bak lôn, bang. Jadi seulama droe nyang neupeusewa-sewa molen, na awak bloe peubloe molen. Nyan ban pertanyaan bereh that. Nyoe molen ban lôn bloe mantong nyan kalon nyan. Mantong ban lôn puwoe mantong nyan ban. Di maka jih hana peue-peue masalah neubloe molen untuk neupeusewa, teutap hana raseuki droe nyan. Jinoe tasepil molen-molen nyang laén lom. Nyan barang. Nyoe barang jeuet tapeusewa, sewa bulanan jeuet, harian jeuet, mingguan jeuet. Kon siap tanyoe tapeusewa. Nah, nyan bagian mekanik jih sekarang dah. Siap langsung reuloh, langsung tapeugah langsung. Peugah bak lokasi langsung. Nyan kalau mekanik jih ya, iya mekanik jih nyan. Ka jih bèk ragu-ragu langsung neucek bak keranjang kuning jih. Nah, iya hai, iya hai. Reuloh langsung tapeugöt. Nyan molen kalon keudroe. Meukeutam barang, hana tanggong-tanggong barang jih, kan. Meususon. Hana kaleng-kaleng. Pokok jih masalah sewa menyewa, jeuet neujak laju keunoe bak jasa sewa mesin terlengkap Banda Aceh. Na kamoe peusewa segala mesin, na ban. Na ngon moto kren kamoe peusewa lom kalon nyan. Ha, nya. Na ngon armada jih jinoe tasepil mesin-mesin laén nyoe beuh. Nyan, meunyoe peureulèe kompek, na cit bak tanyoe kompek. Nyan, kalon na pemadat tanoh. Kok jih bèk yo-yo, neujak langsung keunoe ju bak jasa sewa mesin terlengkap Banda Aceh. Nyan, barang nyoe. Nyoe untuk tapeuék-peuék, peunan semen wateuh na cit nyoe peusewa, bak beuh. Nyan, kalon keudroe. Nyoe kotrek listrik. Nyan, beuh. Nyan alamat jih. Nyan, kalon nyan.